Diana tem muitas expectativas em relação à sua carreira. Cruz, como se sente por ter ficado tão famoso da noite pro dia? Ah, eu famoso? Não, que isso. Eu sou um caipira do interior. Mas vai ver que em breve você vai ser. Canta muito bem e é muito bonito. Tem namorada? Bom, namorada eu não tenho. O que acontece... Não tem namorada. E nem vai ter por um bom tempo. O Cruz quer se dedicar 100% à carreira dele e não vai se distrair com absolutamente nada. Isso espero, porque com certeza vão aparecer muitas namoradas. Sim, com certeza. Próxima pergunta. Já não posso seguir resistindo essa estranha sensação que me hiela la piel como invierno fuera de estación. Tu mirada en la mía, ignorándose en una lejanía. Todo pierde sentido y es mejor el vacío que el olvido. Yo prefiero dejarte partir que ser tu prisionero. Y no vayas por ahí diciendo ser la dueña de mis sentimientos. No, no vayas presumiendo, no, que me ha robado el corazón y no me queda nada más. No, no vayas presumiendo, no, que me ha robado. Volverán a abrir aquellas puertas que jamás cerré, y lloverá en abril para saciar la sed. Pero hoy ganaré, encontré la salida, volveré a creer, a vivir sin mentiras. Soñaré como aquellos días, cuando te encontré, cuando yo te amé, cuando tú también. Quiero ver y hasta mi perro.